Hallelujah. Amen. Hallelujah. Phat kiti hi i ngah tho phat le hin slow. Amangin, akiin, bus nga kiti hong ha ha ha. Thil anga kiti mong mong chu ha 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 hi. Chule phat hi i gei ding phat le pung 11 a kipan ding bang chu i vai gei ding kha le khun phat hi chi lam khel a gang a gang kit ahi. Chule phat hi i kipa teng le hin chomcha na kihe kit in. I lhaset ham, ahilou le boring a suhsah bei a um kan le chun phat hi a sava savin a kihe kit in. Tuni in Pathen in i nam pumpiu akhang akhang a thilgon tohgon ana nei ho lah a, Pakai in nikho ho jouse hi, phat le nikho ho, mun ho jouse keiman kana sem ahin, abon a phat le nikho jouse kei a ding ahi ati. Hi nikho chom, athupi chom aumpon, nikho jouse hi kei a dinga kibang ahi ati chu Pakai in avel vel a eina seipeh sau khat chu ahin. Hijongle tuni nikho hi Christian ten vannoi pumpia china lhungpi khat a chun, henge akum seh le Pentecost Day a nikho chu akibang deh poi. Christmas ho vang chu akibang ji nan, Good Friday, Easter Sunday, Palm Sunday, Pentecost Day ti ho hi akum seh le anikho kibang chet ti pa chu um thei lou hi. A date pa chu kati. Nikho chom chom, akah le Good Friday chu March lha kimang ji, akah le April lha hung che ji ti ho tabang. Good Friday man hong nikho dihtah a tarik chet chu kibang ji lou ahi. Tuni a i seinom pau chun, Pakai in nikho ho jouse le phat ho jouse Pathen in eina sempeh u ahin, hiche ho lah a hin tuni a eiho dinga hi, tuni nikho, tuni nidan, tu phat tah hi itobang phat ham ti hi tu sun a i seidoh nom u thupi chu ahin, tuni nikho adeh a Juda te, Jews te tahsan dol a kutpi tamtah anei uvin, hiche lah a chun kutpi thum, kut thum ho lah a, tuni nikho Juda te in Pentecost kut hi amaho in Juda te kut ahi bouvin. Kum khat sunga thum vei Juda ho kut ho, vannoi kol kimvel a, Judea gam pumpi a, Israel te ho, Juda, Jews mi ho in ho kut tahtah hon a in alou dalha a, aji acha dalha a, Jerusalem a akikhop khom lai u, phat thum ho lah a, kut thum ho lah a, tuni nikho jong hi kut khat chu ahi. Hiche phat, hiche kut aman lai tah uva hi Pathen in Joel bung 2na a kitepna banga, keiman mihem ho jouse chunga, tahsa hing ho chunga keiman ka lhagao kabuh lhah ding ahi, ati. Hiche akitepna bang chun, Pentecost ni Jesu ama athodoh jou, ni 50 lhin ni chun, Lhagao Theng chu akitepna bangin ahin bung lha tan ahi. Hallelujah. Lhagao Theng kibuh lhah nikho chu ahi. Lhagao Theng akibung lha tan, hiche nikho a chun seijui 12, Peter lamkaina a chun seijui 12 khat akimal thengin, Judas Iscariot khelin, Matthias akilhangdoh in, solchah 12 ho stage a ading tauvin. Hilai a chun mi 120 toh anga khom lai jouvin, Pathen Lhagao ahung kibung lha tan, Pathen Lhagao chu lei bangin mei in, fire, tongues of fire, mei in chun, meisi pah lala in, mei in hin, Pathen Lhagao chu koiman amu thei pon, ahe thei pon, ahin mu thei ding, het thei ding chun, huipi hatah nunggin bangin mei chun ahung kilah tan. Hiche nikho a chun pao thatha seijui hon apao tauvin, hiva chun imu uve. Midang aja ho jouse chun, ama ama gampao cheh gam 16 a hung khom Juda ho kut ho chun, Hiche nikho a pao thah thah thu kisei ho jouse chu ama ama gampao chet in akija uvin ahi. Hallelujah. Tuni nikho in Pathen kum 2000 jouvin Pentecost ni seiji ho phat lai, hiche phat kichai nungin Pakai in Lhagao Theng abung lha pon ahi. Lhagao Theng in Pathen anam mite eivil uvin, Lhagao Theng abung lha pon, Lhagao Theng chu ahung kiphong tan ahi. Hallelujah. Pao thah thah pao angai pon, Kuki pao in thengset in ledoh doh angai louvin, eima pao changteh a kihet thei dingin Kuki pao in ahung kiphong in ahi. Hallelujah. Pentecost ni sanga loupi jo nikho chu iman u ahi. Hallelujah. Eiho a dinga. Every great temple stands not just on stone, but on devotion. ISKCON. Tuni in mi so Pentecost ni sanga loupi jo nikho chu iman u ahi. Hallelujah. Eiho a dinga. Ajeh chu seiji ho chung bou a kibung lha ahin. Tuni in mi 12 sim ding ahi tapon, mi khat bou Pakai in, Paul tobanga mi khat bou a-o ajahsah ahi talouvin, mi asang sang Pakai o aja tauve. Hallelujah. In December 4, ningkum in Pakai in, nalungsung uva keiman kahin vil diu nahi. Tunin jong ilungsung uva Pakai invite kou kit ute. Kalungsung uva Pakai, na-o in nakamchang neivil hih u jongle hin, tuni nikho hin, nalhagao vin kalungsung uva neihung vil kit uvin tiute tunin. Tule, Pakai in, tuin kataona a chun, thabeh in katha hung nomdoh kit in. Ipi ham tile, Pathen nidan a phatna eipui dungji ho hi thupi kasa in. Tujingkah, Pathen eingansena banga lhagao mei katia katao laitah a chun, phat jouse lah a phat loupi pen, kahinkho damsunga, leiset kakholjin sunga dinga, kapen a pat a tuni chan kahinkho sunga dinga, eisempa Pathen, katahsa, kalhagao, kahinna, kalungthim, achatea eikouva, alhacha eisempa in, inam sung uva lhacha hijat lah a lhagao mei tih dinga eingansena, lhagao mei tih dinga kadilsuh a kabohkhup phat kalval a kakipana ding phat aumpoi. Pathen in amijahpa jong anu naobu sunga akijil a pat a kiphonna dinga ana sem ahi. Asempa Pathen in ajah dinga, manchah thei dinga akisem, hiche manchah theipa chu iti ham a hampha hitam. Babat a dinga phat jouse lah a phat loupi pen, Pathen in kiphonna ajah laitah phat khu phat loupi pen ahi. Pu PS jong lengdang thunei dang bel lou hela, nampi taona muna asempa, apakai, apa ahin bel phat laitah ama dinga phat loupi pen ahi. Vahchoila jong 50 lang alhing tai ti, tuchung thuphon sunga kasemdoh ahi. Pu PS sunga jong Pathen loupina imu uvin. Lhacha teni jong Pathen in lhagao gilou kibutpi ding, lhagao mang ho huhdoh ding le athisa ho kaithou dinga Pathen alhacha atun lhon. Lhagao mang amat laitah lhon. Lhagao gal asat laitah lhon. Hiche phat kalval a amani dinga phat loupi umpon ahi. Tunia Doctor Hagin jong Pakai in chihna apeh te ho akamsang athuhing hi alen aneovin asim thei dinga, ajihdohna dinga pan alah laitah, Pathen anganse laitah phat apeh sanga hiche phat loupi jong ama dingin umtaponte leiset adam sung. Upa Mangneo in chubanga Pathen athuhing simdoh ding le angai a ahin jihdoh dia, hitobanga akimanchahna phat sunga Pathen in thil dangdang chu Pathen mopohna pe jongle, Pathen mopohna apeh laitah phat, akipeh phat sunga ama dinga leiset adam sunga phat mantam umtalou ahi. Tunia nang le kei jong ibonchauva Pathen in lhagao mei tih phat, tulaitah lhagao mei tih dinga, vahchoila sa dinga, phat homtoh dinga, hilai muna panmun khat na pang dinga Pathen in nangansena napanmun laitah, tunia dedia inam sung uva, 24 hours sung inei sung uva, 11 to 1 na. Hiche phat sung pung 2 sung Pakai a dinga phat ipeh sung uva, nahin dam sungin hiche phat hi nungkou jongle chun najong kisih jong nakisih lou hel ding ahi. Hiche phat pung 2 sung phat niseh a Pakai dinga napeh sanga phat loupi umtapon ahi. Nasempa Pathen in, napa in, thil khat a dinga nagonna, hiche phat, phat neipa in, nikho neipa in, anikho aphat semlou, hiche bol in tia nangansena phat laitah nabol sanga kipana ding umpon ahi. Apanmun subulhit ho jouse jal in Pa Pathen thangvah uve. In tuhin, i Pau Pathen henga tao utin. Pakai, na-on la neivil tapouvin. Kalungsung uva neihung vil kit un. Tunin jong. Chule neingansenau panmun kanei cheh u hi. Kahin damsung uva neipeh u nikho phat hi. Nangma in neiseipeh ho. Nathupeh nitna keima changa neingansena. Keima tah in kabol dinga neingansena hi. Kadamsunga nikho seh a kasuhbulhit jouna dingin tin, Pathen Lhagao panpina, thilbol theina eima cheh ding kithum utin, keiman taochaina hin neinge, khut khat na tao ute, bih khat. Mihem hi, ipi hijeh a, hibanga nangailutna, hibanga nagelkhoh, nakhohsah, vantil ho jong nathua nasem ahi. Keiho vang nakhut tah neisem u. Nachenna ding neisem uve, kakipah uve Pakai. Kanampiu, atahsan ho jouse kalungsung uva nangma hung chengin. Neihung vil un, kalungsung uva. Chule kahinkho damlai nikho a haina hu kanei laiseuva, neingansenau nathupeh ho khatchang pel louhel a, kanampiu le mimal a neingansenau kapanmun cheh u hi tonglha thei ding le molso thei dingin, na Lhagao Theng neipanpi jing uvin. Na Lhagao Theng thilbol theina neithum un. Thutah ngailut galvon neithum soh kei uvin tin, Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. I thupiu. Pathen in thil ijakai hi aphat phat in hoisel chan asemtoh soh kei e. Tusun i thupi diu ahin, che dingin June 13, 2024, Pathen in athuhing eina peh ho. June 13, 2023 joh hi ding, 24. Ecclesiastes thuhilpa Leng Solomon in achihna a eihilna ho. Chihna neipan achihna phat umchan dol asei thu hi na ngai u tin. Thil ijakai in phat anei cheh e. Thumakai in sim nge. Thil ijakai din aphat phat aum cheh in, vannoi a thil jousen phat khat cheh anei soh kei je. Pen phat aum in, thi phat aum e. Thingphu phat aum in, akiphutsa boldoh phat aum e. Atha phat aum in, boldam phat jong aum e. Phetlhah phat jong aum in, sahdoh phat jong aum e. Kah phat aum in, nui phat jong aum e. Lunghem phat aum in, lam phat jong aum e. Songse thang phat aum in, song lukhom phat aum e. Kikoichah phat aum in, kilhakang phat jong aum e. Thil hol phat aum in, thil mansah phat jong aum e. Thil koi phat phat aum in, thil paimang phat jong aum e. Pon boh eh phat aum in, pon khuibit phat jong aum e. Thipbeh a um phat aum in, thusei phat jong aum e. Kilungset phat aum in, kihot phat jong aum e. Gal kisat phat aum in, kicham phat jong aum e. Natong thilbol a pangpan, atohgimna kona ipi akimu ding ham? Pathen in mihem chapate ongman louhel a, ongman louva, kiseimo jingjing a aumna diu natoh apeh hi kamu tai. Pathen in thil ijakai hi aphat phat in hoisel chan asemtoh soh kei e. Thil umdol, phat chedol hi Pathen in mihem lungsunga geltheina apeh vangin, mihem in semtil a patna achaina geiya Pathen natoh umdol hi ahetdoh jou louhel ding ahi. Hijeh chun mihem dinga ahin laiseh a nom asah uva, akipa thanop diu sanga thil phajo ding imacha aumpoi, ti keiman kahe. Chujongle mihem jousen an aneh a, twi adon a, anatoh chungchanga lunglhaina anei ding hi Pathen thilpeh ahi. Ipi ipi hijongle Pathen Thilbol jouse hin eitih chan geiyin athoh jou jinge. Pathen in abolsa chunga imacha jong koibe thei ahipon, imacha jong lahdoh thei ahipoi. A-angsunga mihemten agin theina diuva Pathen in hiti dinga hi asemsa ahitai. Tua um thil hi ana umsa ahitan. Ahung um kit ding jong chu aumsa ma ahitai. Hichea Pathen in ahol beng chu akidalmangsa chu ahije. Pathen in athuhing isimnau ichan cheh uva ding nampi diuvin phatthei boh peh tauhen lang. Le le ngailou. Thil ijakai in, thilsem jousen, ju le va, ganhing ho chan geiyin jong, mihem jousen jong, ahsiten jong, nisan jong, lhan jong, gon jong, dai in jong, ima jouse hin phat anei, ama ama phat dingdol cheh a, asem pan asem hi sohkei ti chu. Agom lama isimdoh nau chun ahin kaikhom chu ahi. Ahchan jong khon phat akihet kiuvin. Ahcha thum vei, jingkah le khong teitei in, ahmasa, ahlailha, ahnukha itiuvin. Athum vei na hung khon teng le vang chun khovah mong mong ji tan. Hia ju le vate hon jong Pathen in aphat phat dol in ama ama ham ding phat chu asempeh. Ahile sihmite jeng jong khu mihem hilou ahin. Ahivangin nipi lai kholum pat le neh le chah akikhol nga kit jiuve. Thil jousen phat anei dan chu. Ama ama ding dol cheh a kimanchahna ding dol phat le mun a Pathen asem sohkei. Tunia hiche phat isei lonau hi aban bana Pathen phat semdol, Pathen phat mandol, God's schedule, Pathen tohgon, akhang akhanga phat gondol isei diu ahin. Cheu tengle tulai tah, tu, now, now, now. Tulai tah, tutu dinmun a Pathen in achate hi itobang phat a eigonpiu ham ti chu. Hichang thil thum a hi inchai diu ahin tuni thupiu hi. Lunglut tah in, phatah a kaicha in, hoitah in ana ngai kit u tin. Itaonau jong, nisih itaonau hi pung 11 a kipan ji nalou ham na, alhangpia. Pung ijat a kichai ji uva? Pung 1. Ahile taona inei sung uva hi, tutu hi, tu kadin laitah hi, ipi phat laitah tam? Tunia dinga hi, tuni program a dinga hi. Nidang phat toh te dinga chu ikikhen diu ta chu na. Ahivang tuni program a hi Pathen thua kitilkhouna phat hi chu. Tuni nikho a dinga hi. Jan khu Pathen in ipi dinga eisempiu ham? Kicholdo phat na. Sun hi ipi dinga eisempiu ham? Imutna ding ham? Loupi na. Natohna ding. Pathen in hapta khat ni sagi. Ni sagi ni chu Pathen in ipi a amansah am? Choldo ni, cholngahna dinga. Ni gup sanga tohtoh ni khat chu kichol ji ding tina ahi chu na. Cholngahna dinga asem chu. Ahile tuni Pentecost nikho isei ji ho dinga chu ipi na nikho hita? Sei ji ho dinga chu ngadoh ni hi chu. Pa thutep chu ngah jing un, Jerusalem dalhei be uvin tia ni 40, 50 sunga chu Jerusalem in dan a chu Pathen thutep chu anga nga jing u chu. Anga nga pau chu ngadoh ni hi chu. Angadoh ni u chu, chuni chu. Pathen Lhagao thutep chu. Tunin vang, eiho dingin, Pathen in phat loupi tah eisempeh uve. Hallelujah. Cholngah ni jong eipe pouvin, ngadoh ni jong, Pentecost Day jong Pathen in eisempeh pouvin, eiho nikho a dinga Pakai nikho loupi pen chu ana gon ahi. Hallelujah. Hiche phat, hiche nikho hi aloupi dan dan eiho dinga in seidoh diu ahin, Pathen kamchang belap jong umlou, keima lunggel jong seilou hela, Pathen kamchang ho dungjuiya banban cha in seilhah diu hintin. Pathen Lhagao thuphon um sunga Evangelist Pu Maimang chalou helin, aging thei mang hih in, mun li tabanga lhang asapsah tai. Lhamonsah Lhagao Theng kahin sol ding ahi. John bung 14na. Keima hi chu kakitepna ahin, napuihoi diu, nakaihoi diu, nalamhil diu, navengbit ding uva keiman Lhagao Theng kahin solpeh ding neive. Hichu keima kana kitepna ahin. Tunin hiche kakitepna chu aguilhunna fulfill reality. Fulfill reality. Atahtah a aguilhunna nam mite nahitauve. Hallelujah. Pentecost nia Lhagao Theng kimunglha toh te ding ahipon hichan u hi. Loupi mong mong in, thupi mong mong in. Ajeh chu eiho chan tabang hi koima ana chang khapon. Loupi mong mong in. Hichun Juda te dingin Pakai in nikho in cholngah ni apen, kut in Pentecost kut ho, kalsuh kut ho, dangdang, lhambu kut dangdang ana pe nai. Kut tampi. Tuni nikhon Pakai nikho tum eipe tapouvin. Pakai in eiho ding kut tum eipe tapouvin. Pathen in nikho ho jouse eiho dinga nikho loupi tah Pathen in eina pehsau ahi. Tunia Lhagao Thenga akitepna aguilhunna nam mite iti hampha vangpha hiu tam? Ijeh inem itile Juda te chun, Israel te chun, leng le huhhing pun eina kisan tauhen lang hile, tunia hitabang chanvo hi nachan lou diu, nangho ding huhhingna hi ahahsa na ding o, ati. Tunin amaho chunga lhung ding chu nangho nachan lo tauve. Hallelujah. Ihampha mong mong uve. Hia tuni kiti tu phat laitah tu, Hebrai bung 11 chang 1 isim a le, tun tahsan. English a chun now faith, now faith, tu tahsan. Tua tahsan, tua tahsan tina ahi. Chule Hosea bung 10 chang 12 a isim teng ahile, English Bible a chun, "For now is the time to seek the Lord." For now is the time. Tu hi, tu phat laitah hi. Hin counseling in noiya jong lhachapu in avel vel in asei tan, mihem in pel theilou phat thum, pen ni, damlai ni, thi ni akinei. Tahsa hin. Hiche jouse lah a phat loupi pen chu tu kiti phat, damlai ni phat chu ahi ti chu ahi. Hia tuni kiti, tu kiti laitah phat hi, phat jouse lah a eiho jouse dinga phat mantam pen chu ahitan ahi. Tu phat laitah hi Pakai hol phat tah chu ahin. Tu phat laitah hi tahsan phat laitah chu ahitan ahi. Tahsan louva boi phat ahitapon. Lhagao Theng hi ham hilou ham tia patep phat ahitapon. Tu hi tahsan phat mong mong ahitan ahi. Patep phat jong kikhel tan ahi. Boi phat ho jong kum 3 alhing tan, akikhel gam tan ahi. Tuni hiche thil semdoh lah a Pakai in thil jousen phat anei ti bangin, Pathen in jong, ihoupau, i Pathen uvin, hingjing hatchungnung Pathen in phat anei e. Vana konin Pakai in van program, vana ahin tohgon, Pakai in ana gonsah nom in. Pathen in phat hi hopkhanna ding akhang khang a ahin sao tam jongle, Pathen in phat hi phat thum in ana homkhan bouvin ahi. Chu masanga chun i Pathen u ahina mong mong hi, hinge Hebrai sunga chun, two immutable, akikhel theilou hel thil ni ati. Thil ni kikhel theilou hel. Bei theilou, mang theilou ding thil ni. Longlou hel ding. Kikhel theilou hel ding thil ni chungchang thu asei. I houpau, i Pathen u hi, jan hi tuni a tonsot abang hijing, kikhel ti mong mong neilou Pathen ahi. Hallelujah. Chule aman alaltouna hi, tonsot, tonsot na akiphudet alaltouna, longlou hel ding, alaltouna, ama laltouna hi, tonsot a kikhel lou ding, kakiphudet kalaltouna ahi tina ahi. Alaltouna jong kikhel mong mong lou ding. Achunga toupa jong kikhel mong mong lou ding ahi. Pathen hi akhelpi ding aumpon, alaltouna thaneina jong ama khel ding mong mong aumpon ahi. Chule, hiche van laltouna, tonsot laltouna tou, hiche laltouna, tonsot laltouna kiphutdet chunga toupa kikhel ti neilou Pathen alungsunga abei theilou khat aume. Hallelujah. Alungsunga abei theilou chu, tonsot a kiphudet chu alaltouna ahin, achunga toupa chu kikhel ti mong mong neilou pa ahin, ama lungsunga um, ama hina chu ipi ham, thi theilou, mang theilou, bei theilou, kichaini neilou, alungsunga um ngailutna chu ahi. Hallelujah. Asunga um pa hi thi theilou ngailutna chu ahi. Ahile hiche Pathen chun, laltouna toupa, thi theilou, bei theilou, kikhel ti neilou Pathen chun, akhang akhang in, aphat phat in, phat asem in, phat anei in ahi. Van program phat anei dungjuia chun, hinge Bible hi sim le hon alhangpia van dan thum tia aseina jong aumin. Hinge vannoi thil phat hiche isuhto dol uvin, past achesa, present, tu ahung lhung ding future tin ihom uve. Tense. Chule Bible a imu dungjuia chun aum, aumsa, aum a, ahung um ding tin akisei. Is, was, and is to come. Hijing, hung um a, hung um kit dinga. Adan adan in thum in akisei in ahi. Hiche banga Pathen hin, phat thum hin Pathen hin tohgon. Vannoi leiset a dinga hin, lhagao program, Pathen program, vana kona Pakai in tohgon, ana gon khat aumin. Leiya dinga hi Pathen program, phat gon doh dol in Pathen hin, phat hi thum in, bih thum in ana hom khan in ahi. Tu chu nang Pakai in, Daniel bangin thum vei vei hilai muna, nataonau hi keiman kasang tai ti. Hallelujah. Thum vei, thum vei asei khal khal in ahi. Itaona ho jal in Pakai in hilai muna, muthim lhangkhal thum jong hi keiman, October a chu asei ahin, December 25 chun, nasem ho tauve, eiti ve. Hallelujah. Muthim lhangkhal thum. March 30 neivil uvin, nagam tip anai dan hi kala sei ding kal thum bou ahitai. August 29 chun, nachop khup helou ahitai. Nangho hina najo lou dia, Michael vantil khut a kapehdoh ahitai ti. Hallelujah. Itaonau ga jong ikihet u ngai ana. Mo atao tao kihilou hel ahi. Ong hom kichum hi naisai lou hi. Hin Pathen in akhang akhang in aphat phat in Pathen thil hi ahin gong to, ahin bol to, ahin bol to le le. Tuni a phat la phat loupi pen. Nikho la a nikho loupi pen. Pathen in pa phat chun pa hina in Israel te anam in alheng in, amin asem in. Melchihna le thilbol thei kidang tahtah, vannoi khang a ana um khalou melchihna thil kidang in ana bol in, ana puijin. Gam neilou te chu gam tum ape in, Canaan gam alosah tan ahi. Hallelujah. Pa phatna pa in, pa ahina a, na ana toh pa chu. Chapa phat hung lhin phat in, chapa tina dinga chun tahsa hung ngai tan. Tuni in Revelation a chu isim a le, vannoi leiset kiphudoh masanga, akithatsa kelngoi nou. Jesun vannoi lhat dinga, ahung ding athi ding hi. Vannoi leiset asem masanga pat a atohgon umsa tah chu. Kigo det det lou hela, gong masa louva, helouva ama, hunga hung mo thi hilou pi chu. Anom nom in amo thau hilou pi chu. Pathen tohgon ahi. Athi ding hi Pathen tohgon ahi. Ipi jeh inem Hebrai sunga chu isim a ahile, nangman kilheina gantha thilto nangeh poi, kei dingin tahsa neigonpeh e. Hallelujah. Hin tuchung Thuphon a aseiyin, keima tahsa kahung ding jong hi kathun kakikham poi tina ahi. Tahsa muthei a, tahsa tah a hung ding jong hi, athun akikham poi, ahung ding hi, themgao ho mangchan phatah in aseiyin, asei bang bangin ahung subulhit in ahi. Tahsa Israel te, tahsa kanam lhan, kamite chu keiman tahsa in kavil e. Hallelujah. Ahin amaho chu tahsa kami ahi jeh uvin chun, kami chu avah mang thei in, amangthah thei e ati chu. Hichun kamite chun, keiman, gamthip laiya chun, keiman achung uva kalunghanna, kathutanna kalhunsah in. Achung uva chun phu kalah in, kalunghanna kasukhum in, pa phat ahi jeh chun, Pathen thangtom phat ahi jeh chun, lunghan phat ahi jeh chun, thangtom tah Pathen in alunghanna, athangtomna chu, amite, Israel te chunga abung lha jin ahi, alunghanna meikong chu. Alunghanna meikong chu abung lha jin ahi. Leiset jong akamkai in avalhumsah jin ahi. Hitabang chun ana pui uve. Ahin, chapa phatna chun, Israel te le vannoi dingin Pakai amatah tahsan hung kitohdoh tan. Kilheina gantha thilto khel in ama hung kitohdoh tan. Mihemte, athisan alhatdoh ngai jeh chun tahsa hi ana kigot tan. Hiche tahsa, semtil a pat ana kigotsa hiche tahsa chu mangcha in, vannoi ahung lhatdoh tan ahi. Hallelujah. Tahsa hung hi toh kilhon in, tahsa lam chu aha gelkhoh jep in. Mithi jong muthei in akaithou vin. Aphah ho jong asutheng in, natna jouse, natna chikim asudam in ahi. Lhagao boh jong anodoh in ahi. Adeh in tahsa natna ho hi aha sudam imu uvin ahi. Mitcho ho jong, elbai ho jong, kho musah in lam ajotsah jeng in ahi. Tahsa phat ahi jeh chun, tahsa avil lai nikho ahi jeh chun, tahsa natna ho chu Pakai in aha sudam lheh jeng in ahi. Ipi jeh inem chapa phat, tahsa phat ahi jeh. Melchihna thil kidang, tahsa chunga hin aha suhlah in. Ahin phat ahung che che nei le tuni in. Israel te jong Pakai in danthu ana peh sung hi, Abraham a kona Jesu khang chan chu khang 40 le khang 2 ahi kitin. Cheptan danthu kipeh kal, Calvary chan a Jesu amatah in eivil chan uva tahsa khang 40 le khang 2 alut in ahi. Akum a sei dingin chun khang khat chu kum 40 in hisap taleu hen, kum 1680 ho alut in. Kum 1680 vel chu danthu chun tha anei in ahi. Danthu chun. Pa phatna jong, chapa phatna jong, danthu jouse chu aman cross a chun, thing a chun anoi mang tan. Ngailutna in eilhehpi tauve. Hallelujah. Dan phat chu kichai tan ahi. Dan in ichung uva tha mong mong nei tapon ahi. Dan phat chu kichai tan ahi. Tun khang nunung, ni nunung, Pathen phat semdol a chun. Tu hi, pa phat um a, chapa phat um a, lhagao phat um ta ahile tu hi. Adan a sei dinga, one, two, three, athum channa, anunung pen pa chu hung hitai. Hiche lhagao phat a chun van Pathen in atohgon dungjuiyin, kineosah tah in alaltouna dalha in, hilai muna tahsa Israel te jong avil pon, lhagao a achate ho, tahsan jong ahung poi, lhagao in eihung vil uvin, a-o hung jasah tauve. Hallelujah. Pathen phat semdol a, hiche phat, hiche nikho sanga hi, loupi nikho um talou hi, nang le kei a ding. Ipi jeh inem itile, pa phatna taitom ho jong, chapa phatna taitom ho jong chun, lhagao phatna chance anei chun akihil theina ding. Pa phatna chesa ho a kona kakihil thei ta. Chapa phatna thil chesa ho, apha ase, atahsan tahsan ho a kona kakihil thei ta. Tu lhagao phat bana hi, phat nunung um talou chu. Hia chu, hiche phat sunga hi, Pakai in, tuni nidan eipeh u hiche phat loupi dan. Ama kamsang mong mong a, iti mong mong a eiseipeh uvam hiche phat loupi dan hi. Ana simdoh ute. Alhangpin Pathen Lhagao thuphon hi 2 hours sung hi alhangpi ahi. Akah le 1 hours alhingin, akah le 3 hours alhing ji e. Pathen Lhagao in eivil nau hi, ahin hiche sunga hin gasei nom khat aumin, Pathen Lhagao thuphon phat sung ho asao pen. May 13 Pathen Lhagao in eivil pat ni jong asao mong mong e. Ani khu a date, aphat chu ichan mong mong ham chu kahe thei tapon ahi, record aumpon. Chule May 30, 31 a eivil nauva adeh a Lhagao Theng gift, houlhacha ho ahop ni, houlhacha mi 78 lang gift ahop ni khu ho chu phat asao mong mong in ahi. Pung 3 ana val e le. Hijong chu chu min koi kit tau tin. Pathen Lhagao vin thuphon mong mong eineipi sung u hi asao pen ho. June 18, 2023, Sunday. Hiche nikho hin pung 3 le minute 38 alhingin. Doctor Hagin Pu Jalman jong seiphat apen na. Pathen Lhagao vin phat apeh lhon chu. Ama masang tah a thusei phat nan apeh lhon ahin. Amani phat chu minute 5, minute 10, 10 ho tabang hi lut ahin. Amani a chu kah leu hen na. Hung chom jep mai thei. Ahijongle alhangpi chu 3 hours 38 minute alut in. Abana keima nei kilhen diu ham, nagam nakilhen diu ham ati ni July 20 nikho hin 3 hours 4 minute alut in ahi. Pung 3 minute 4. Chule June 26, 2024, June 26, 2024. Hiche nikho hi Wednesday ni ahin, 3 hours 8 minute. Pung 3 minute 8 alhingin. Chule ningkum a thuphon, October 26 chu thuphon saona pen khat ahi kit in, 3 hours 5 minute ana lhingin. Hiche ho lah a kahin seinom chu. June 26, 2024, Wednesday ni pung 3 minute 8 tabang thuphon aum phat sungin. Pung 2 tabang ahin sei jou hin sao isa tauvin. Ilung u hi achim thim jong um tauvin. Chunia khu ahin, Pakai in hitin eihoupi uve. 66 na a chun, nangho mihem lunggel a asot tai ti jong na um uve. Ahin hiche nikho hi, gel uvo, thah ben, hiche nikho hi. Pathen in eivil lai u nikho, o ijah lai u nikho. Tua jing igil u kilgam ta hila, ni 80 ivil lou u ta ho. March, 5th March a pat in tuni chan hi ni 80 kitoh chat ve ta. Gap jong gap sao pen eite. Sang mong mong tan ahi. Igil u kil tan, idang u chah tan, o ilhangai uvin, jingthai a ding ipi ding ihet nom tauve na. Ahin hiche nikho hi vannoi leiset kisem a pat in hiche nikho hi umlou ding hile, hiche thilsem jouse jong hi khatcha sem pong kate. Vana thilsem ho, leiya thilsem jouse hi, tuni kavilna nikho hi, hiche nikho, ka-o kajahsahna nikho, lhagao a kavilna nikho hi, hiche umlou hile hin, thilsem jouse khatcha nasem ponge ati. Hallelujah. Aloupi mong mong hin sopite. Every second count, every minute count, every days count. Nikho jouse, phat second jouse sim angai tan ahi. Mantam mong mong in eiho a dinga. Hiche nikho hi keiman kagonsah ahi jeh in, thilsem jouse jong keiman kasem ahi. Ajeh chu hiche nikho loupi dan hi nanghon nahepouve. Tahsa mit a hah chu ipi namu ding. Sum le pai veve chu ipi namu ding. In mun lou mun bou boipi chu ipi namu ding. Nangma tahsa ding bou nakigel chu ipi namu thei ding, ipi nahet thei ding. Meitei le Kuki gal akido ve tia nakichaisah ta chu la, ipi namu dam. Ahi chu kalval nang vision nei talou chu. Lhagao mit nei talou chu. Ajeh chu hiche nikho loupi dan hi nanghon nahepouvin. Hiche nikho chomcha naman u hi nanghon nahethem pouvin. Kum asang sang phat mang ding hijongleu chun, hiche nikho mangkha lou ho dinga penlo umlou tabang ahi bouve. Hallelujah! Kapenlo ume tiute, kapenlo ume. Hiche nikho phat, Pakai vil lai phat, o jah lai phat, Kum 100 Pathen in hou tauvin. Semtil a konin Pathen mi o jahsah nai, mi khat khat bou va jahsah ahi. Ami jah ho bou jahsah ahi. Tunia mi hijat, van le leiset sempa laltouna toupa in o hung jahsah u kal a kipana ding umpoi. Hiche nikho sanga nikho loupi jo umpoi. Na birthday jong ima ahipoi. Tunia, ipen niu sanga jong kipa jo ding nikho ahitai. Nikho loupi mong mong. Pen lou um mong mong in ahi. Hiche phat Pathen in eisempeh uva, hiche phat mang thei a imu hi. Leng le lal hon jong amu nom in amu pouve. Hallelujah. Solchah hon jong amu nom uvin, themgao hon jong amu nom uvin, athigam tauvin amu pon ahi. Nang le kei tuni in Pathen chaten imu tauve. Hallelujah. Mitmu khalou, na ja khalou, mihing lungsunga lut khalou, hiche mit in Pakai hung amu tan ahi. Hiche nakhang in Pakai o ja tan ahi. Hiche lungsung hin Pathen a kon kipana chu Lhagao Theng chu achang tan ahi. Hiche thilsoh hi, hiche nikho hi sana dangka a keiman neilunglhai jeh uva nachung uva kalhunsah ahipoi. Keima lung nati, nato jeh uva kalhunsah jong ahipoi. Kangailut kanam deilhen chate nahi jeh uva, hiche nikho hung lhung ding keiman kana koisa, hiche keiman kangailut jal a kakoisa chu napalpah u, nahin pal u ahi bouve. Hallelujah, hallelujah. Kuki chate a dinga Pathen in eina sempeh phat u, semtil a kona, van le leiset asem masanga, Pakai in alekhabu a ana jihlut, eiho nam vil ding, eiho nam sunga tohgon, thilgon ana koisa, van le leiset asem masanga, mihem in leiset akengtoh a alhohkhah masanga, vannoi a thisan alhatdoh masanga, Pakai in hiche tohgon hi, hiche nikho hi, a-o eijahsahna dingu, Kuki Zo chate, Pathen chate, a-o nakhang tah a eijah diu nikho hi Pakai in ana gonsa ahi. Hallelujah. Mantam mong mong in ahi. Amanlu mong mong in ahi. Tunia damna laiya hinga, hiche nikho mang thei a, ka-o ja thei ho, mi hampha chungnung nahi bouve. Building namu ding jeh in kipah gu hih in na. Sum crore namu ding ho jeh in kipah gu hih in. Hiche chu imacha ahipon, amang thei thil nga nei bouve. Aloupi dan dan. Mi hampha chungnung ihinau. Hiche thilgon hi, mi masa hon jong ana heuvin, van miten jong ana het uva, ana kipapi uva, hiche thilsoh na ding, nam mite hi, koi nam mite hung hita diuvem, ana tiuva, ana lungdong uva, tunin o. Hiche nam mite ham atiuvin, ka van mite hon jong akipapi tauve. Ajeh chu keima khat kahin, Pa khanga Pa bangin na katong e. Chapa khangin Chapa bangin kahungin, Chapa bangin vannoi gal kajouvin, tun Lhagao khangin Lhagao va hunga o a ngailutna nangho Lhagao va kahung vil nahiuve. Tunin nangho lungkham hih uvin. Ajeh chu hiche laiya kiphong hi van laltouna sang penpen a toupa, van mithengte le seraphim hon avahchoi u, hingjing hatchungnung Pathen keima tah kahi. Amen, amen, amen. CM pan, PM pan, vannoi UN in eihepha hih un, eivil hih u jongle, Pathen Lhagao in eivil nauve. Hallelujah. Alhingset e, alhingset e, achamkim kei. Vannoi mi khat cha hung hijongle khoh pon ahi. I Pathen eivil pouva ahile achamkim set jeng in. Alhingset jeng in ahi. Chule Pu PS in lan jong ana sem tan. Tuna kavil nau nikho hi umlou hile, Israel te jong Canaan gam puilut pong kate. Cross a vannoi kalhatdohna jong ana um ponte ti chu. Israel te tahsa nam a lhan, ipi jeh ham, eiho lhagao a eilhan theina dingu. Hallelujah. Vannoi pumpi a thisan a lhatdoh, ipi jeh ham, eiho lhagao a huhhing theina ding. Hallelujah. Thil ijakai hi Pathen in eiho nam a ding, eiho chate dinga tohgon loupi ana gon dan. Hiche nikho hiche phat Pakai in eimusah u hi loupi in ahi. Kipah mong mong in ahi. Hiche Pakai vilna ichan thei u hi thil jeh dang ahipoi. Athupi penpen chu hiche hi ahi. Tukhang hi Pathen Lhagao vin ipi khang ahi ti am? Van le leiset sempa, ni le lha, sun jan sempa chun tu phat laitah hi, tu phat hi ipi phat ahi ti am? Lhagaova ngailutna kavilna khang kiti ding ahi. Hallelujah. Kalhacha ho, kachate ho, thil dang sut thupi sah hih uvin. Kangailutna hi thupi sah uvin eiti uvin ahi. Thil dang a kisung hih uvin, kangailutna hin kisung uvin eiti uvin ahi. Vanlaltouna toupan hiche angailutna, alungsunga thi theilou ngailut jal a chu, tunia hitobang vilna hi ichan u ahi. Thil jeh dang a kon ahipoi. Hiche ngailutna jal a chu ihung chan u ahi. Amaicham a ngailut tui, lhagao tui hung longdoh chu ineh uva, idon uva, ichan khah u ahibouve. Thil jeh dang ahipoi, alungsunga um ngailut jal chu ahi. Hihen Pakai lhagao in asun uvin, vantil joh Gabriel eihin solpeh tauvin. Hichunga jong Pakai in asei tan. Chule evangelist teni phon ding, Nu Nenem in aphon sungin jong, June, kahet khel lou, June 4 vel chu ahin, 2024. Hiche nikho a chu Nu Nenem in aphong tan, Pathen eivil ding nikho aphon nia jong chun, Pathen lhagao hung kiphon a asei tan. Vantil kahin sol ho jong nagel nep tauve ti chu. Khatnu jong alolna nal doi na. Hia keiman kasol ding vantil hon kakhapeh ding nei tauve ati chu. Ahin mi khat tou kitahna jal a kavantil ho nakhang sung uva kahin sol jing ding ahitai eiti kit uvin ahi. Hallelujah. Chule hilai muna lhacha ho. Ningkum October 19 a Doctor Hegin, Doctor Seiboi lam a mi 17 eikou ni vang chun Gabriel vantil houpina uva chu pamlang thu polam thu nahalah uve ti chu. Kei Pathen kathaneina. Tu jenga jong hi kavilna hi namdang te chunga kachuhsah mo a, nangho khel a namdang ho kavil mo a nagel u ham ti kit ta chu. Pathen thaneina chu na, koiman theilou chu. Ahivangin koima nam avil deh pon ahi. Hallelujah. Tu kikah hin namdang te vil a che ei deh pon ahi. Hallelujah. Eiho sang sang a aman eingah lal joh ahi. Van muna ikimuto diu Pakai in, nangho sang ken kangah lal joi ti chu. Van muna ikilamto diu kangah lal joi ti chu. Chule, Pathen lhagao ikisuhnoh niuvin Pakai in avantil ho jong hiche nikho a chun asei tan. Kavantil hon kalungsung bou avetna kathupeh vo chon ahiuvin. Tunin kavantil hon nataopehna jal uvin kavil jom kit ding nei tauve. Hallelujah. Thilsem jouse hi Pakai, ken kangailut chu kathilsem jousen angailu ti chu. Ken kavil te chu kathilsem jousen ahe ti chu. Gol a dai noi het tau hila. Hallelujah. Gol a dai, galmite chunga go ha ju teng le kicha tau, eiho kichatna mong mong kinei lou. Thilsem hon ahet ta chu. Hallelujah. Ajeh chu, asempan angailut chu athilsem hon angailut hi chu. Hallelujah. Asempan ahet chu athilsem hon ahet hita chu. Vannoi in ahe hiu jongle, van mite le vantil te het hitauve. Vannoi het a jong hung kitung thotho ding ahiuve. Hallelujah. Hichu kinepnau hi. Tu phat laitah hi van le leiset sempa Pathen a-o kijah phat ahi. Hallelujah. A-o jah lai nikho ahi. A-o ijah thei lai u nikho ahi. Pathen o jah kiti hi itobanga loupi hitam. Pathen o jah thei. Kagel jin. Kiltah kahin gel ji phat le hin kangoldoh got ji chu, kamang ham kati ji chu. Gel mong mong le thupi val chu. Van le leiset sempan a-o ajahsah theina. Kum khang hiti chan min Pathen houva, namdang jousen min Pathen houva, tunia inam sunga hougut hijat tahtah kium ana. Tunia Pakai in eiho khalkhal Zarephath khoa meithai, amanu, Israel chunga meithai tamtah um jongle, kasohpa Elijah chu meithai dang koma akisol pon. Zarephath khoa meithainu henga akisol jo bouvin ahi. Hallelujah. Tunia nam hijat lah a Mihem hijat lah a Pathen aw ajahsah te chu ihiuve. Hallelujah, hallelujah. Iti hampha vangpha hiu tam. I hamphatna ho. Hicheho jouse thil jeh danga kon ahipoi. Ka ngailut jal a kon ahi ati e, hepan. Hijeh in vannoi kapeh kathuhing sunga hin. Hiche hi houlim tabang nei lang. One on one khat khat kihoulim tabang na nei taleu. Hiche thuhing sunga hin. Amanlu pen, athupi pen, achungnung pen a kakoi khat aume ti chu. Thu khat, thil khat aume. Hiche thuhing a hin. Pakai in. October 26, 2025 a chun asei tai. Henge, thenna jong einai. Daniel tabanga theng aumpon ahi. Akisutheng sah in, tahsa bon, akisutheng sah in ahile, alungsunga lhagao chu itobanga theng tadem. Daniel chu ngaito uvin. Daniel thenna chan pha ding umpon ti leiset a hi. Athen dan nan chu, Pathen a dinga kipe thengsel, neh le chah jong kisum themsel mi hi chu. Thenna jong einai. Best of the best, achungnung pen ta chu. Thenna langa vetton ding tile Daniel hita chu. Bible a. Abana chun, thutah a chon jong einai anti ni. Ipu Joseph, asopi hon ajohdoh nunga, soh a gapanga, Potiphar, lengpa, Pharaoh lengpa, sepai lamkaipa, soh a gapanna a in neipi in, jonpi dingin ahin gong tan. Niseh a jol ahi ti chu. A Pathen agingin, iti kin Pathen douna hitobang a hi kachon ding ham atin. Thutah in ana chon in ahi. Hallelujah. Atahsa ngaichat, apinu ngaichat chu ana jamsan in ahi. Hallelujah. Thutah a chon tete ding tia le jamsan phat jong ngai chu. Ana jamsan in ahi. Thutah a chon in ahi. Kagel jin ahi. Hichan geiya Pathen thua thutah a chonpa, kitahpa chu. Ipu Joseph chu. Thutah a chon dan nan chu. Ahile Pakai in seikit tan. Thupeh a hin jong ahi nai ati kit in. Thupeh a hin. Tuchung thuphon a ahin sei tan Pakai in. Kasoh Elijah chu ibola ahinga kalah tou ham. Atahsa puma kalah tou ham. Thil jeh ding ahipoi, aman. Tahsa mihing, tahsa ngaichat, mihing ngaichat ho jouse aman, apailha in. Lhagao lam thu bou gel in, kathupeh bouvin ahingin, kathupeh bouva kalson mi ahi ati chu. Iheve, Pakai sohpa Elijah, ji jong cha jong aneipon, an jong akiholpon, Pathen in va-o ho an thah ding asolpeh in, Pathen in meithainu insunga chun thaotui jong apetan, changbong jong kanglo apetan ahi, killhah sungse. An jong Pathen apeh jeng chu la. Hichan gei lomlom a an kithahpeh jeng kiti koima umlou chu. Pathen thupeh bouva ahin a, Pathen thupeh bou anit jeh in, Pathen achunga alunglhai in ahi. Sang mong mong ta chu hiche chu Pakai in. Vannoi kapeh kathu sunga sang ahitai ti chu. Thenna jong ahinai. Chule thutah a chon jong ahinai. Thupeh a hin jong ahinai. Chule keima lunglhaina dinga vahchoina la nasah jong ahinai ti chu. Leng David tobanga vahchoi la sema, Pathen vahchoi. Lungsunga kipana neiya Pathen vahchoi thanom. Leng David tobang koima umpon ahi. La tamtah asemin. Pathen alungsunga, Pathen a kipana la chu asan. Aleng hina jong kiheimil khomin. Pathen a lunggil tah in Pathen vahchoi la asan. Pathen achunga alunglhai mong mong in ahi. Sang mong mong in hita chu chu. Vahchoina lang tile David sang ahi. Thupeh a hin lang tile Elijah themgaopa sang ahi. Chujongle thutah a chon, chonset chan gei jamsan, ipu Joseph sang mong mong ahi. Thina hinkho Daniel themgaopa theng mong mong in ahi. Ahin Pakai in hiche jouse chungchona, achungnung pena, asang pena kakoi chu keiman. Kangailutna hi, Pathen ngailutna hi, ngailutna hi keiman achungnung pena kakoi ahi ati. Hallelujah. Ipi jeh inem Ezekiel bung 14 khu sim tang sim na chun, mihem chapa ngaiyin, gamsung khat in, keima douna in, tahsan beihel in, achonse tan, hiche gamsung chu keiman i kalo ding ham, kasubei ding, mihem jong gancha jong kasubei, kasugam ding ahi. Natna hise jong kalansah ding ahi. Ahin hiche gamsung le hiche khopi a chun michonpha mi thum, Daniel, Noah, Job, ana um kha jongle, amaho hinkho bou akihuhhing ding u. Ama chonphat jeh a chu, ama chonphat jeh a, ama chang bou akihuh, ama bou seh seh akihuhhing ding ahin. Aji cha jong koima huhdoh ponte ati ahi. Ipi jeh inem, thina in mi ahuhdoh. Thina bouseh chun mi jouse ahuh pon ahi. Thina chun Daniel bou ahom in, thupi a hin chun Elijah bou hinga kila tou hin, midang akila tou pon ahi. Ahin, Pa sunga um ngailutna, Jesu sunga um ngailutna, amatah, vannoi a atahsa hung kipe tai. Tun amatah ngailutna jal in, Lhagao Theng eipe tauve, hallelujah. Hiche ngailutna chun vannoi jong ahuhhing in, hiche ngailutna chun inam pumpiu akidalha lou, umlou hela vanmun ichan diu ahitai. Jesu a um ngailutna, Pathen a um ngailutna chu achungnung pen ahi. Mi masa ho chun amama chonphat jeh in, amama ana bit nauve, anam agam abit pon ahi. Tuni in, Christa ngailutna vang chun, vannoi jong ahuhhing in, eiho nam jong eihuhhing diu ahitai. Hallelujah. Hiche ngailutna hi sang penpen, sang mongmong. Hia Pathen ngailutna hi, Pathen ahina. Ipi jeh inem itile, Pathen chu ngailut ahi. Hallelujah. Ipi jeh inem itile, Pathen chu lhagao ahi bouvin ahi. Pathen iti hou ding ham, ngailutna hou ding ahi. Iti hou ding ham, lhagao a hou ding ahi. Pathen iti hou ding, ama thutah ahi, thutah a hou ding ahi bouve. Chihna hou thei ahipoi, jilna hou thei ahipoi, haosatna hou thei ahipoi. Pathen hiche chu ama houdol in asem pon ahi. Tunia, Pathen athi theilou, amang theilou, tu khang hi Pathen ngailutna a, lhagao a kavilna khang. Hallelujah! Pathen phat semdol a, Lhagao Theng phat ahin, Pathen Lhagao Theng semdol a, Pathen Lhagao vil phat ahin, ipi khang mongmong ham. Kihot phat jong ahipon, tultha phat jong ahipon, chapa phat jong ahitapon, lhagao, pa phat jong chu ahitapon, ngailut phat ahitai. Hallelujah. Tu phat hi ngailut phat ahi. Ngailut jal a tuchan Pathen eikhongai sot u ahi. Hiche chu Pathen lama isei nom u khat chu hintin. Tuhin mihem lampanga Pathen chate phat chu ahitan. Judaism, Juda te phat akichai tan, abanin seijui ho, atahsan ho, Christian ho phat akichai tan, 2023 Pathen Lhagao in eivil uva pat a hi, Pathen chate phat ahite, hallelujah. Vannoi hi Pathen chate phat ahitan ahi. Vana jong leiya jong Pathen chaten vaihom diu ahitan ahi. Ipi jeh inem, van le leiya thanei pan, ichung uva Lhagao akoi tan, angailutna akoi tan, thuhing eipe tauvin, thutah eipe tauvin, thuguh jouse eiseipeh tauve, hallelujah. Akimsel tan ahi. Hia tunia eihon, ibol ding uva Pakai in, tu phat hi, Pathen phat a dinga isei toh kilhonin, eiho, Pathen chate phat, leiset program a, Pathen chate phat tah hi, tu phat hi hitan, adeh deh a, eiho a dinga tutu hi ipi phat mongmong chu ham ti chu, point a in seidoh nom u, ilahdoh nom pen pau chu ahin. Pathen chate phat ahitan, soh a um phat ahitapoi. Hallelujah. Koima noiya lut phat ahitapoi. Lhagao boh ho, vantil gil ho soh a um phat ahipoi. Meitei Naga ho soh a jong um phat ahipoi. Soh phat chu kichai tai. Dan thu phat, dan a kihen phat chu kichai tan ahi. Koima pastor, koima dan, koima houbung dan in eikan khopon ahi. Ngailut noiya um kei tan ahi. Hallelujah. Ngailut phat na, ngailut sanga chungnung jo um pon ahi. Dan in mi huhhing lou jeh a dan sanga chungnung Pathen ngailut akoi tan ahi. Dan chu kei dingin imacha ahipon ahi. Ngailut noiya um kei tan ahi. Hallelujah. Koiman eihen tang lou ve. Koima chapan jong ima ilo thei lou ve. Ipi jeh inem ngailutna um kei tai. Hallelujah. Dan a iti kakhel o kit ding. Mihem thua ibola kanun ding. Pa cha kahi ta. Hallelujah. Ka pa thua bou nun ding, nung ding kahi tan ahi. Pa thupeh bou a chon ding kahi tan ahi. Nahi tan ahi. En Pakai in, nikhat Doctor Hagin in aseidoh tan, mipi ho chun, hiche laiya Juda ho hite ding ahin, Luke bung 12 na, Pakai Jesun ahoupi nauva. Henge, lhum lama meisan asuh le, go ju ding ahi nati ve. Weather forecast themmo chu. Tutobanga weather forecast umlou chu na. Ahivang thil ho hi van so dungjui ho hi asei u le kitoh chet chan alhau chu. Chule, lhanglam a kona hui ahung nun ahile chun, sa lheh ding ahi nati uvin, nasei bang chu ahi ji e. Van le lei a thil phat ho suhtoh doh jil ban het uva. Tulai phat umchan hi, ipi tia kavil lai hi, ipi tia nahet thei lou ham tia ahou na hi chu. Kuki nampi dinga, vannoi nam, vannoi pumpi dinga, tu phat hi ipi phat lai tah ham. Hallelujah. Pathen chate phat ahi tan ahi. Hallelujah. Pathen chate phat lai tah chu hitan ahi. Hichea hi Pakai in Pathen chate phat na, Pakai o, eiho dinga o jah phat ahi. Hallelujah. Pathen chate o jah phat ahi ta. Pathen chate dinga o ijah u chu ijui phat u hitan ahi. Thuphon a seijeh a vel vel in, chang at phat ahi ta, chang at lai in koima kichol poi ti. Galsat lai tah in koima akichol poi, amo um e ti poi. Tunia, lhagao galsat phat lai tah ahi. Hallelujah. Lhagao mangmat, chang ho at khom lat phat lai tah ahi. Hin lhachaten jong kichol uvin, nisin hilai muna, lhagao galsat lhonin, doikao ho, lhagao buh ho, anodoh lhonin, akihen tam jouse alham lhonin, lhagao mang huhdoh lhon e. Hallelujah. Lhagao galsat phat lai tah chu ahi. Chang at khom lai tah phat chu ahi. Hapta seh in counseling kichol lou helin, adeh in lhachapu lamkaina ni, hapta seh every Saturday in counseling achelha jom jing in ahi. Lhagao mang chang chu akiat khom jing in ahi. Hallelujah. Kichol thei hi pouvin ahi. Chule tutua thupi pen Pathen chate dinga, tulai tah, now faith kiti banga chu. Tutua dinga, eiho a dinga, athupi pen tutua dinga, ipi phat lai tah ham. Lhagao meiti khom phat. Mitlhi pumpuma lhagao muchetu phat ahi. Hallelujah. Pathen chate hon tutua ibol ding u. Tutua inam sunga Pathen eiho a kon angeh hiche phat lai tah ipi ham. Lhagao meiti khom phat ahi. Itobang Reverend Pastor hijong chun, lhagao meiti a napan lou vai le, nachang at ding lhom ding ahi. Meithai cha hijong le chun, lhagao meiti na niseh a napan ahile, vana nasan ding tam ding ahi, hallelujah. Tibukim lou hijong le chun, vana nasan ding um ding ahi, hallelujah. Ipi jeh ham, go ju ding ahi, nati bang go aju e, nahe e na. Go ju ding phat nahet chu la. Nisa lheh ding ahi, nisa ding phat nahe, nahe. Hallelujah. Pathen lhagao o jah phat ahi. Pathen thu in ipi seipeh ham, ipi kabol ding ham ti nahet tan ahi. Mi hampha hive. Chule eiho jouse dinga phat lah phat loupi pen. Hiche hi kahin sei masangin. Eiho kipahcha ihi pouvin, Pathen lhagaovin eina pachat nau khat. Ichung uva kipana khat nasei doh ute. Hoitan gel uvin, lhagao meiti chungchang thu hi kahin sei ding ahi. Lhagao meiti phat lai tah chu ahi. Hiche Gabriel Vantil Thuphon ahin, 8 December 2023. Nangho 6 na a chun, nangho tuni nikho hi atumbeh, achombeh a, man ding lunggel jong, man ding lunggel nei jong na um uve. Hatchungnung Pathen in eihin seisah ahi. Kei dingin natao ni uva pat a, nikho jouse khatcha aman lulu uvin kakoi poi. Hallelujah, hallelujah. Itao ni uva pat a, nikho khatcha man lulu uvin kakoi poi. Tahsan a nakigel lhah uva, natao ni uva pat a chu, tuni chan gei hi aboncha kei dinga nikho mantam tah a kibang tah a kasempeh nahi bouve. Hallelujah. Hiche nikho het diu khat chu, Evangelist in ahin tho ji nan, Evangelist Mangboi, Pastor Mangboi jinu in neipi, Nu Thethem in laphal ase ni chu hichu. Thanom tah a laphal ase ni chu hi na. Hiche nikho ni 100 lhin na chu hichu. Ikipao, ni 100 hung kitao ta, ikijih thim got lou ta chu ho jong. Hiche nikho a chu hi, Pathen kamsang hi. Thil thum ahin poh hin athumna pa jong sim kate, 13na. Athumna. Hiche namei sem u hi, nangho asem a pang nahiuve. Anatong ho chu keiho kahi bouve. Chule het diu khat chu tuni chan eipui lhung u hi vantil gilou ho ahipon, vantil theng hon eipui lhung u ahi. Hallelujah. Gal eisatpeh u jong vantil theng ho ahin, Pathen in eisolpeh ho jong vantil theng ho ahin, ahettohsah ding ahin sol jong vantil theng ahin. Tunia hichan chan eipui eivengbit ho hi avantil theng ho ahibouve. Meisem jong eikithopiu vantil theng ho ahi. Hallelujah. Vantil theng ho chunga kipana khut beng ute. Hallelujah. Pathen thilsem khat hi chihna dolin tunin ikipanau iphong uve. Vantil theng ho chunga jong Pathen angansena subulhit jing uvin kipa um behseh ahi. Pathen thupeh bouva chonei vem ho hi. Tuni hiche laiya tahsana lungling lau louva pang ho, nachung uva hiche nachan diu le phat naphat thei diu hichu hung lhung vah tante. Natahsan nau le namihi nau, nangho hiche tahsa lunggel a hiche nameisem u atam alhom, achom asauvin boi hih uvin. Amitam amilhom ti pa seina ahi na. Chule phat khu pung 2 sung, pung 3 sung ti hon boi hih uvin ti ahi na. Achom asauvin boi hih uvin. Ajeh chu hiche nameisem chan uva, tu khang seh bou hilouvin, nakhang diuva khang som chana ding ahin, hiche mei hi nasem vah u ngai ahi. Tunia hiche nameisem u hi nahin sit uva, nikhat banga nahin gel diu nikho hung um ding ahi. Meisem, August 31, 2023 a ikipat u hin, tuni chan bang hin ken jong nikhat ni ni, ni thum bang kagel nalai ti sesen khut dam ute. Nikhat tabang kagel nalai ana, ni ni tabang in, ni thum tabang. Chomcha, ken jong tahbeh beh a, jan hia chu kipan a kigel gel kom chu. Nikhat banga kigel gel kom ahi. Ipi jeh ham, vannoi in apeh theilou, sum in pai in achoh theilou, ilungsung uva Pathen Lhagao cheng ta. Kipana eipeh tau. Hiche lungmonna kipana tahtah inei jeh uva phat che lam kihe talou hi. Phat hi chomcha igeldoh ahitai. Ajeh chu hatchungnung Pathen kitepna chu hung lhung vah tante. Hallelujah. Thupi mong mong in Lhagao mei tiu. Ni 100 lhin ni in eiphoh uvin. Ni 333 lhin ni ahi, eihin phatsei kit u chu. Ana ngai kit tau. Ahitan, Pathen jong hi cha chalak ji chu. Lhagao Theng jong hi. Amasa jong chu lungthim in bol u chu, nahet them uva, lungthim in bol niu chu. Nahet uva November 14, 2024 a chu Evangelist teni koma Gabriel kahin sol ding ahin, ahivanga hi tu chunga hi seidoh masa lhon hih in. Surprise kabol ding ahi ti chu. Vantil Gabriel hitalou ding, keima tah in kaphon ding ahi. Apat pat tah le, na kasei ding ahi ti chu. Asei bang Evangelist pun ahin hil cheh chu la na, November 14. Nahet lou ta. November 14 nia chu ahin hil cheh chu. Lhacha teni koma seidoh lhon hih in, akit thuphon hi ken kaphon ding tai, Gabriel ngansi taponge ti chu. Eiho chun Gabriel ahin phon ding ham tia igel nep thim u le, ama tah hung hi chu. Ikipa dan dan u chu. Pathen Lhagao in aphon toh, Gabriel hon ahin phon, sonpa jong chu. Pathen Lhagao in aphon mong mong chu idei kit u chu hon jong. Sang chu mai gel kit u chu la na. Hijong hi ding ma chu la na. Ahin solpa chu Pathen a kon mama hijongle, ama kama ijat sanga chu, alaltouna toupa ama Lhagao mong mong asei chu ngainom cheh chu la. Ajeh chu ama ngailutna neipa in, mi seisah chon la ama kam mong mong a ngailut thu, vilna thu, lhamonna thu, thutah ijah u chu kipa um cheh ahi. Hichu akikhehna ahi. Hichea hi, in pachat u ahitan. Ngai ute. Eiho kipachat pou tin Pathen pachatna joh ahi. Hilou mo? Mihem pachat lou chu Pathen pachat louvin, na, geldan ati banga na. Pathen eipachat nau hi ong chu hi. Evangelist in eipachat nau ahipoi, Pu PS in eipachat nau ahipoi, Pathen eipachat nau hi. Pathen ahi tile ahi ti jeng diu hi na. Anikho chun sim katin, 20th July 2024. 16 a chun, tun nakalsen nadiu chunga keima kakipah in kalung alheije. Ajeh chu vannoi leiset pumpia hitobanga hi ngailutna jal a kathupeh manga taona meitih khoma mi hijat ngailutna jal a hung taokhom hi Nangho nam tailou, namdang umlou ahitai. He khut beng u te. Tuchung gal a iboltuh pen u, anam a sei dinga iboltuh pen pao chu ahitan ahi. Ibolkhel u tamtah aumin iboltuh pen u chu chu ite. Hiche chepi nam le kadeilhen nam nahinau. Hiche thilgon hi keiman kana gonsa ahi. Hiche nikho chan hi nangho nam mite bou nachan diu le, najo diu le, nakitahna jal uva kona, hiche nikho chan hi najo diu keiman kana mu jeh a kalhen nahiuve. Hallelujah. Ikoma cheh chibai u tin, nabol aphai sopi tiu te. Nabol pha mong mong e tiu te. Apha chu aphai tilou le. Nabol pha mong mong e. Vannoi a koi nam ham, mi hijat, tanglou hel a kahenga taokhom aum naipon ahi. Hallelujah. Vannoi thusim a ana um khalou, koima nam in ajo lou. Hallelujah. Kami Israel te jong ni 40 kana pui a. Hilai jong chu boi pou te na. Pakai dinga, eiho dinga, nikho 1000 jong Pakai dinga nikhat ahin na. Hilai a hi khatvei Gideon in anti le, eihon isudih uvin Pathen kamchang chu Joshua ihappi uvin na. Pakai in kei dinga kanop le Joshua mi, ti, Abraham jong kanop le Mose ti tange ti bou ve chu hi Pathen aboi hi. Ni 40 jong chu Pakai nop le kum 40 ti kom na, ama dinga. Hichu hi boi lou ding ahi. Jou khat le, kum 40 hilou hi nangai. Tin Pathen sudih go kit u hite. Kami Israel teng ni 40 kana pui a. Hinlah nangho nam mite hi, ni hijat pi hi tanglouva kahenga, natao thei nau hi. Hiche jona ding lungchang napudoh le, nakitahna ho kamu jal a kana deilhen nahiuve. Hichea jong hi vannoi het nahitauve. Amen. Hallelujah. Igalmite hon, narco terrorist a eihet u. Vannoi mite in, Christian tahsan hon, nikho asang sang taote in ti diu te. Hallelujah. Hallelujah. Kipa mong mong e. Kipa mong mong e. Iminset nau tam behseh in, cho tam tam beh a chu na. Pathen lam beh a chu min phat imu lou le. Ei ha. Napottho nau le natomngai nau jal a, hiche jo ding lungchang naput nauva kona, nalungsung uva keiman kamu a, kadeilhen nahiuvin. Ni hijat leiset thusim a jong ana um khalou, nahin jot tauvin, nachung uva kalung alhai je. Hiche natu nachateu khanga phatthei nachan diuva, pontah a pan nalah u ahi bouve. Pathen in adinpi le gal asatpi nam mite, hichan geiya Pathen belte tia, vannoi in nahet pan u, tun jong nahet pan tauve. Hallelujah. Pakai in imakho uva khang som phatthei neikoipeh uve, itu ichate ho. Ahin tuni in Pakai in, natu chaute phatthei achan ding khu nagel thupi uve ati chu. Hiche sang sang amaho jong nangho na-o chat diu ahi ati chu. Ka-o, najah lai nikho, kavil lai nikho na. O, hilai a hi. Hung kingailut dan dan u hi na. Asin mil thei lou di dan hi. Thupi mong mong in. Pathen vilna kichai dan a in geldoh kha diu hi. Lunghel um go cheh cheh in. Pakai in vannoi khang thusim a um khalou ngan aumsah tan ahi. Kelngoi ching ho jong van mite ho toh van vahchoi la sah khom diu aphal poi. Eiho vang Pakai in van a um van mite van dilte ho toh avahchoi la isah khom sah tauve. Hallelujah. Ahing lai sanga mi chu athi nung teng le, kalunglheina chon hoi ka-o kajahsah, achan ding kahetsah ahi ti chu. Tahsa thi nung teng le na. Danglha chalang ho alunglheina ho chu. Nangho nam kachate vang. Ahing lai sanga, hinna lekhabu a namin u kajihlut a. Hallelujah. Van mun a nachan ding u hi, ahing lai sanga kahetsah kajahsah nam mite nahiuve. Hallelujah. Ivangpha mong mong uve. Chumalah lah Pakai in, khangson, khangson a itu ichate hon, Pathen muntheng, kamuntheng ahin sah diu kamu masa tai ti chu. Ka lhachaten jong lamkai in, ka van muna nahung kijot lut u, kamu masa tai ti kit chu la. Nom le da leu hen, vangam lampi chu hetauve. Hallelujah. Muvanlai lenna lampi koiman hepon. Tui chunga kong in nei kitolna koiman ahepon, alampi anung na. Song chunga gul kitolna koiman ahepon. Nungah khat gollhang akijamna lampi koiman ahepon ahi. Tunin Pathen in Satan pansatna, Satan lampi jong kicheh tah a eihil tau. Vantil ho panlah dan a lampi jong kicheh tah a eihil tau. Pathen Lhagao in vangam lampi kicheh tah in eihil tauve. Hallelujah. Iti ti jongle vangam kalhun teitei ding ahitai. Hallelujah. Vanmun kalhun teitei ding, ijeh vahmang tapong kati. Pathen cha uma kium chu vantil ipi eilo tah ding. Ngailut umna ama um e. Hallelujah. Ngailutna man neipoi. Akichat pen ngailut ahi. Ngailut kanei laisea, melma chu kakoma kon a jam ding ahi. Hin tuhin, Pakai in, na melmateu hin ni ijat sunga suhmang ding nagot u ahi tia? Ni ni, ni thum sung na. Atamtah ni nga sung ti ho asei min phah ji hi. Ahinla, ni ijat idin jou tam o. Hallelujah! I melmate ho le, ahou ho, a Pathen ho, vantil gilou hon, ni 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 thum sunga suhmang ding, tha chimit dinga akigot nau chu, ni ni keu ahitapon. Ataona jong ni 1000 iding jou tauve. Hallelujah. Akuma seiyin kum thum igalkai tauvin ahi. Hallelujah. Kum thum kiding jou ta hila. Ni ni malah lah. Pakai in imelma ho jucha bangin asem tan ahi. Eiho sakei bangin hansan eipeuve. Vantil ho gal eisatpeh uve. Chu hi Pakai natoh ahi. Hin tuni nikho hin lhagao mei ti phat tah chu hin, eimahon routine ikisem ho, schedule, timetable ikisem ho, nitina phat ikisem ho, Pathen akisalal pon ahi. Vantil hon a record chu hilai muna na itoh ithil bol u. He Pu PS kadai jin, ahung vaigei phat le tuni le Gabriel vantil in, late comers. Tunia hung vaigei jep ho. Doctor Hegin. Akichai kona pungkhai tabang vahna hung vahlut ahi, ama hi. Ahin jih lut ding ta chu. He Pu PS jong 11:30 la hung teng le khun na. Tunin PS, Pathen mipa PS a record a khu. 30 minutes late ajih peh ding chu. Jou um thei lou chu hilai muna hi. Hia Pakai vantil theng hon, keihon jong tha kanei uve ti chu, nachung uva hin. Lungtheng tah le tao le tao lou ho kave kol uve ti chu. Hinna thupha hi nakichoi jing diu ahi ti chu na, nakikhenpi lou diu ahi ti chu. Pathen apeh u, alekhabu a thuhing hi. Chule keihon, hilai muna hi, natongpha, koi hi, hinna lekhabu a min jihlut thei um am ti kavet leu ahi ti chu. He counseling a hung ho jong, apeng thah thah chu, amin kijihlut chet chet ding ahi. Hallelujah. Nakisem nikho sanga loupi jo, phat loupi pen u chu naman u ahitai. Kei a dingin cross a kathi ni sang le kapen ni ho sanga tunia lunghei a lungkisih a keima neibel uva, ka angsunga nabohkhup uva, keima angsung nanbel u hi kei dinga kakipana athupi jo ahi ati chu. Achungnung jo ahi ati. Pathen kipana pen chu chu ahibou ve. Sopite ho. Cross a alhatdohna, athodohna ho jong thupi nai na, apen ho jong thupi nai, ahivanga Pathen thilsem doh la phat la phat loupi pen, eiho a kona angehpi pen chu. Pakai in acha hi kihet uva, tahsanna a, a-o ijah uva, ama ibel uva, angsunga ibohkhup uva, lungkisih a ama ibel diu hi, ibel nikho hi, ipen thah nikho hi, ikisem nau nikho sanga, ipen thah nikho hi Pakai kipah jo ahi. Pakai dinga nikho loupi jo a eigonpeh pau chu ahi. Hin tuhin phat kihet lou ho dingin nasei tautin, ama ama phat kigon ho jousen tunia Pathen phat semdoh a, nam lamkai ho dinga ipi phat hitam tu hi. Pathen phat semdoh a, phat gondoh a, tu phat tah hi nam lamkai ho dinga ipi phat ham. Kibung khan phat hitalou hel ahi. Phung le changa kikhen phat mong mong hitalou ahi. Operation area jong kikhen phat talou hel ahi. Nam sepai lamkai ho. Kipumkhat phat ahitai. Din khat a dinkhom phat ahitai. Taokhom phat ahitai. Kipunkhom phat ahitan ahi. Din khat mong mong a lung khat a dinkhom phat ahitan ahi. Houlhacha ho dinga ipi phat hitam, kingai jouvin. Nangma na phat nadei din kisem hih in, Pathen in tu phat hi houlhacha ho dinga akouna phat ahi. Vantil gilou vang chu lhagao a chonse jeh in phat anei tapon ahi. Kisihna jong nei taponte. Ahin Pakai in houlhacha ho phat apeh be be ahi. Tua jong asei tah chu la na, amasa chu nikho 21 ahin peh chu la hapta thum. Anung lahdoh kit tah chu. Abana pen bol kit, tu anunung pen asei in. Kavilna sung ngei ngei a lung ahei ai la na, ati kit chu. O, kijah lai sunga alung ahei man a, Pakai abel a tahsan a kisih ama kong abel man phot phot ahile, kihuhhing kit diu ahi. Chan tamtah eiho sanga anei joh theina lai u ahi. Pathen ngah hatna, ngailut khang ahina chu. Ngailut khang, phulah khang hilou na, dam khang ahi dan chu. Pathen hichan a lhacha ho anga tuntun nalai chu. Ahivanga vilna phat hung kichai phat le gal kipan ding ahi. Tua hi kouna hi chu. Kouna kichai chai phat le, kouna o jalou jouse dinga gal kipan ding. Kouna o ja ho dinga vanmun kipan ding ahi te. Hallelujah. Van gou lo phat, lallukhuh san phat hi ding te. Aga lo phat hi ding ahi te. Na taona ga, na lo phat hi ding ahi tai. Aga i lo phat hung hi ding ahi. Hin houlhacha ho dinga tu phat hi ipi pen phat hitam. Pakai in John Baptist bangin lampi semin ana nganse nauve. Pathen lhagao vil masangin kelngoi ho nave tup uvin, nave kol nauve. Ahinla Pathen lhagao hung phat in, Pathen lhagao bel uvin. Pathen lhagao hung masanga henge. Akhoh poi. Pathen lhagao amatah hung ahile, Baptist John chu Jesun lampi sema ahin sol ahi. Jesu hung phatna, Baptist John asei jeh un Jesu ajui u ngai chu la. Alampi sempa hung ta, ama nung joh ajui u ngai chu. Ama lampi a che thei talou ding ahi. Eima houbung, eima lampi, eima schedule, eima timetable jui phat ahi tapoi. Pathen timetable jui u te houlhacha hon. Na kisih lou beh ding ahi, keiho bangin hung tauvin. Na kisih lou beh ding ahi. Tu phat a houlhacha ho dinga, ngailutna kalson phat, lhagao meiti phat, lhagao mangmat phat ahi. Hallelujah. Nang kei houbung tia kikhen phat ahipoi. Dan a natoh phat ahipoi, ngailutna natoh phat ahi te. Nang dan chu tabang ahipoi, phachom lou. Kanatna mong mong lou hi. Ngailutna natoh phat. Ngailutna natong ho bou Pathen atohpi e. Ngailutna natoh lhagao mang man, lhagao mang namat lou lhacha dinga chu ipi ham natoh lou. Lhagao mang vana gou nakhol lou le ipi ham phachom kan pon ahi. Houlhacha ho dinga tu phat tah hi. Ngailutna kivon a lhagao mang mat phat tah hi. Haosa ho dinga ipi bol phat tah ham, haosa ho dinga gam suhtheng phat ahi. Nangma na insung na kisuhtheng phat ahi. Pathen phatpeh sunga gam suhtheng lou ho, na haosat hina hung kilamang ding chu. Nang sanga phachom jo haosa pha hung kitung ding ahi. Na kihet uvin. Pathen phat hom sunga na peh sunga hi. Na haosatna chu na thipi ding chu. O na jah lou le na. Tu phat tah Pakai o jah, Pakai in ipi sei em, gam suhtheng uvin, keima gam tep ahin, ka gam chu vantil a opkhum ngai in, vantil a opkhum theina athen ngai ati ahi. Suhtheng uvin. Haosa ho dinga job card a boi phat ahipoi, kani hon phat ahi tapoi, khah tauvin, khah tauvin. Kani louva dinga gam khah phat tah ahi. Na hon ngei ngei ahile, vantil ho mun, vantil gilou ho mun ot khah ding ahi. Vantil gilou hon Pathen vilna kichai chai phat le, na chunga vantil gilou ho hung pansa ding, suh a nan mansah ding. Hia Pakai in, tun kati kalu adam in, kakhut kakeng adam in, nati uve ti chu. Na ginmo pau chu hi pau pau lang. Na sei bang uva na chung uva, thina thutanna manna, na khut u damlou ding ahi, lhung ding ahi ti chu. Ahin keima ngailut Pathen kahi jeh in kangah tuntun e ti chu. Na sung uva um lhagao kangailut jeh in na tahsan kahoi damdam nalai ti chu. Kangah ngah nalai, kalung dede nalai ti chu. Pathen thusei na ngailou le, Pathen in nang sei u ngai hih ve. Pakai in asei tan. Ka o kijahmosah ho ataonau hin kakijahmosah ding ati bou chu. O ja ho vang tuni chan gei taonau isanpi uve. Hallelujah. Khut beng u te. Chule nam mite dinga ipi phat ham. Pathen ngailutna lhagao va eivil phat u hin. Kingailut phat ahi. Kuki Zo cha nam kiti phot phot chun khat chun khat ngailut. Khat le khat kingailut phat ahi. Inei inga kihop phat ahi. Sum inei jongle von inei pi inei nei kihop phat tah ahi na tu hi. Ineh neh diu neh khom phat ahi na. Tulai tah hi kingailut phat lai tah ahi nam pumpi diuva. Nam mite jouse dinga kingailut phat tah ahi. Hiche chu Tunia dinga Pathen kamsanga kona kitilkhou nau hintin, atahsan lou ho ding khat kahin sim ding ahi mun khat. Atahsan ho ding khat kahin sim ding. Taona inei dingu, Pu PS in taojona inei uvintin, hijeh tunia dinga jona hung hitantin, tahsan lou ho ana kingai uvin lang, nam pumpia Pathen kouna o jalou tahsan lou ho a dinga hiche hi kahin sim ding ahi. Luke bung 19, chang 42 a panin 44 chan sim nge. O he, nangma tah in tuni hin lungmonna thu hi kihet tauve chun, tun la nahet louna dinga ki-ima ahitai. Kum 3 alhing tena, tuchan gei hedoh lou ho. Hiche lungmonna thu, ngailutna thu hi kihet tauve chun, tun la nahet louna dinga ki-ima, nalungchang thauvin atom ahitai. Nagalteuvin nakimvel a kul aset sanga, na-um kimvel a na-umchah dingu. Nasunga nachate toh nangma leiset toh kibanga abol a, nalah a songchang khat chunga khat umlou hela alha dingu nikho nachunga hung lhung ding ahi. Pathen len jom nang nalet jom, kum 3 ngailutna phat deite, chusunga o jalou ho nachunga hung lhung teitei ding ahi. Tahsa gal nadei in, gal tahtah nachunga hung lhung ding ahi. Gimna nadei in, gimna tahtah nachunga hung lhung ding ahi. Kouna natahsan pon, nadem in nadoudal in, nakihetmosah in, napedoh e, nadoudal e. Nachunga hung lhung ding ahi. Nasunga nachate toh nangma leiset toh kibanga abol a, nalah a songchang khat chunga khat umlou hela alha dingu nikho nachunga hung lhung ding ahi. Hichu ipi jeh a nachunga lhung ding ham? Nakivil lai u nahet lou jeh ahi. Pathen phat, lungset kihom phat, ngailut o kijah lai phat, Pathen eivil lai phat hom sunga o ja dingin, ja teitei ding le tahsan teitei dingin, nam sunga atahsan lou jouse Pakai mina athuhing mangcha ihoupi nau ahi. Tun atahsan ho, eiho kitilkhouna dingin, Pathen eipeh sao jong ahin, kei phu thu ahipon, February 12, 2024, chang 22, Luke 17 verse 22 a panin 24 kahin sim ding ahi. Chuin aman aseijuite jah a, nanghon Mihem Chapa hinlai nikho ho khat vei namu nom dingu, ahivanga namu lou dingu, hitobang nikho ho chu hung lhung ding ahi. Chuteng le veuvin, khokoma tia najah uva asei dingu ahi. Ahivangin nangho che hih un. Amaho nungjang jui hih un. Ijeh inem itile kolphe vannoi kolmang langkhat lama aphatna, kolmang langkhat geiya asalvah ji banga Mihem Chapa hung ni jong hiding ahi. Hallelujah. Pakai muthei a khatvei hung ding ahi. Hiche masanga hitobang vilna hi, thuphon aume, hilai mun aume, namdang teng avil e, hiche, hiche, khuche, khuche aume ati uva le tahsan hih beh uvin. Jet langa jong kihei hih uvin, vei langa jong kihei hih uvin. Khokoma aume, thuphon aume, kihang kabol uve ti tahsan hih uvin. Hilai mun tailou thuphon dang um ponte. Khang son son um kit taponte. Chule Pathen eivil lai nikho hi akichai ni um ding ahi. Hiche nikho teng le eihon ihin hom tho ding. Ahivanga akisih pa hilouva, asih joh a ipan kha diuvin khut beng ute. Eilah uva jong tamtah um tan, tu hi gao thusei phat ahipoi, mang phat ahipoi, mu nei phat ahipoi. Lhagao va o a kamchanga Pathen eihoupi phat ahi. Themgao ho phat in themgao ho amangcha in, solchah ho phat in solchah ho mangcha in, tun Pathen in, Pathen chate phat in Pathen achate amangcha tan. Themgao ho phat in mangin ahoupi e, chapa phat in chapa tahsan ahoupi e, tun lhagao phat in Nek Robert in eihoupi pouve. Nek Robert jong ama kama, ama lunggil a, ama mama ahoupi hi ahile, thou talou ding ahi ti. Alup mun a kijam dan ding ahitai na, thou talou ding ahi ti. Pakai thutep umsa chu. Hin tu hi manga kinep phat hitalou hin. Jesu chu tahsa muthei a hunga, hiche hung sei ding phat hitalou hi, tahsa phat talou hi. Pa phat kichai ta, chapa phat kichai te. Tu lhagao phat ahi. Hallelujah. Lhagao va muthei lou, lhagao chun mihing kam a ja a, mang jong hilou, vision jong hilou. Akam thengtah, akam sangtah eihoupiu. Hallelujah. Hia hiche kakam a kahoupi nau, hiche kakamchang hi, kathu hi, kakamchang a hi, ka-o a hi nahinna um ahi ti chu. Totna nei hih uvin ti chu. Natotna nei le mahthahna nanei diu ahi ti chu. Hia hitobang otcha bolthu ho jong chu alhem ahi na. Sheol kama chabi kikamkhum nahi kit diu ahi. Hitobang hilou nite hung ching thei utin, ahin Pathen vil lai phat nikho hi homtho tah in, lhagao mei ti phat, kingailut phat in, hilai sunga hin Pathen thupeh nin in. Eihon jong Pathen vil lai nikho hi homtho tah in mang taute. Hallelujah. Mantam tah in mang taute. Tuhin, ibonchauvin Pathen khang som phatthei nei koipeh tauvin, Pathen vil lai khang nikho mantam dan ihet them na ding uvin tautin, eivil jeh uvin kipa thu sei utin, chule khang som son khang som chana, itu ichate mun theng ahin sah diu Pakai kamu tai ti chu na. Khang som sunga Pathen lhacha pha pha ipeh uva, adeh a inam sung uva khangdong, khang la la Pathen vilna khang, tu lhagao phat khang hi phat mantam pen ei bangin, inam sung uva itu chau khang son ding hi, khangthah te chunga um e, khangthah te taopeh ute. Pathen gou ching ding ahiuvin, Pathen phattheina hi ahin sumil kha diu tijat aumin ahi. Hung long ding ahitai, Pathen phattheina hi. Itu ichateu khangthah teun Pathen kou noh jah uva, Pathen thu hi akolchah uva, khang som chunga Pathen vilna hi sumang lou hela, sumil lou hela, ageldoh jing uva, Pathen thuthah achon theina ding, apeng lou lai ho jong itu ichate ding hung taopeh ute. Pu PS in taojona eineipeh uvin tin, iphat u chain haitante tunia dinga. O, laltouna sangpen a tou Hepa, seraphim ten avahchoi, avahchoi, atheng, atheng ati ka Pathen. O Gabriel dinpi jing ka Pathen, nang kahin thangvah u nahi. Tuni phat in kasopi ijat le online a tampin jong Hepa, nang kahin thangvah u nahi. Thangvah le vahchoi kilom ka Pa theng loupi pen, nang kahin thangvah un kavahchoi u nahi. Hibanga thupi pen van le leiset sema hing jing ka Pathen, kahinkho diu, kalhagao hinkho diu eisempeh a eilamkai u. O, meitei gal a kona nangman na-o kajah uva nang kahin bel theina diuva kum thum jen neihuh ahi. Hiche sunga hi Pakai natahsan cheh hileng vang tunia hi gal um talou ding. Nami lungsetna jal a nangman nagam tep chu neipeh na diu vang ijakai neisuhbulhit peh u ahitan. Ahinla tahsan lou ho jal a hi Naga gal um kit ahi. Hijeh chun Hepa tunia tahsan ho, nachate natahsan a kipah jing ho chung vang hahsatna chu hihen. Atahsan lou ho nakou ahi jeh chun, atahsan lou ho chacha chunga hiche hahsatna hi chuhen. O Pakai, kakhangthah teu nangin neivetsuipi uva, khangthah, khang som chan gei phatthei, katuteu phattheina boh ding ho hin Hepa, nanga hinna, nanga hatna, nanga lolhinna simsen lou hung chan uva, Hepa, khangthah ten nangma houna dingin thupi tah in gondoh ding hung kamu tai ti. Kakipah uve Hepa. Nangin keiho cheng van gam a jong evangelist ten hi mapuina kahung kijot lut diu namusah ahitan. O Hepa, kakipah nahi. Tuni phat na hi keihon gal thu kajah diu thu um tapon. Kipah tah a nangma kavahchoi uva, nangma kahou uva, naloupina kasap phong phat u ahitan. Hijongle atahsan lou phachompi ho jong hi nalungsetna van gam a puilut ding nagon jeh a, atahsan lou ho hilna dinga hi gal namsah ahi ti hi kahe uvin ahi. Hijeh chun Pakai, kanam mite kol le phai a um hei hen lang, country chom chom um ho jouse gei jong kahin taopeh u ahi. Online a hung pang uva, tuchung gal hi nangma kouna ahi ti ahet uva, kisihna, nangma belna, nangma muna kanei theina diuvin, O Hepa, hibanga eilungset uva, vanmi soh uva, vanmite toh navahchoi laisah khomsah. Ngailutna eilamkai jing ka Pathen, nangma vahchoi jinga kanam mite jouseu neikou ahile, O Hepa, lungkisah, lungkisah, kaheng kakom hin belte chu vannoiya namdangte sanga tamjo nahiuve, tia nasei banga chu Pakai tunia hiche gal a beh hilung akisih uva, Nahenga hin belsoh kei uva na angsunga kimkei a kahung lut theina diuvin, India, Burma le Bangladesh chan geiya ka nam mite jouse eipuihoi uvin tia nalungset ngaicha kahung tao ahi. Ka Pathen, tuni phat kakipah uve. Nalacha, natilkhou va, nakamchang a luisa ho hijongle ahin phondoh ho chun nasatah in ka lhagao hinkho atongkha kit in kakipah uve Pakai. Kasumil nau jouse jong he Pa, nangin neithah twi kisung banga neithah sung dim kit uva, nalungsetna jal a nachate hi kipah thanom a, midang hon gal toh hen lang ipi hahsatna toh jongle keiho cheng natahsan ho cheng sen kipah tah a, nangma kavachoi khom cheh uva, thai ni teng, nikho 1000 lhin ni teng jongle kipah thanom a, nangma ichan chan a eipuihoi pau koma kipah thu hung phong dingin, kabonchauvin damtah in puikhom diuvin nalungset ngaichan katao ahi. Tuni phat na nahenga, na angsunga kakipah nau le kadei kangai ho kalhon ho jouseu chu, eilungset pen u ka Pakai Jesu Christa min in neisanpeh un. Amen.